Uy. Disculpe, para la cascada de la Chorrera. Falta como 1 kilómetro. Gracias. Gracias. La regresada va a estar buena. Voy a ir a checar, ¿sale? Uy. ¿Ya se ve más cerca? Sí, Ya, se escucha ya, lejos, pero... sí, ya nos marca cerca. Vamos a perder. Seguimos bajando con cuidado.
hoy, Sí. Oye, cuidado ahí. Ana. Ay, sí, se siembra aquí. caballo contra la luz. Venga, venga, venga. Venga, profe. Venga, Dani. Lo logramos. Después de 4 horas y media, llegamos a Aventurero. Después de 5 horas perdidos, pero no nos dimos por vencidos. Aquí andamos. Venga. ¿Entro ahí en la piedra? Sí. De este lado está más bajito.
Con cuidado. Hacia acá. Aquí. En bolita. ¡Bravo! Venga, venga, venga. Está hondo, está hondo. Buena, buena. ¡Ay! ¡Qué más grande! ¡Qué me trampó ahorita ya! ¡Ay, un pinche calambre me quiere dar! Ya no, si pedaleo, me. Si pedaleo, me. Si quiere. Yo estoy yo solita siento que me levanta el agua. Mi panza me está levantando. Aventureros, aquí venimos sufriéndola, nos perdimos y nos volvimos a perder y nos perdimos como 3 veces, aventureros, pero llegamos, no nos dimos por vencidos, encontramos la vereda, llegamos, echamos unos buenos chapuzones y aquí vamos de regreso, aventureros. La sufrimos, pero se logró. Ahora vamos de regreso. Ocupamos unos buenos alimentos y una buena hidratación. Gracias por ver el videito, aventureros, gracias. Nos despedimos.
metimos en ese hoyo, me iba a ir. Sí, estaba feo. Está feo ahí. Con una cinta ahí. Hay que anclarse ahí con el árbol. Ahí se cae la mitad. Pero no me la voy a tomar. Fuerza de voluntad me gusta. Así quisiera salir. Tengo como 8 años sin probar una cerveza. Algún día voy a hacer como que... No hablen de cerveza porque estoy grabando.
tacos de carne asada, de hecho. Ahí.
despide Ingrid. Adiós. Hasta que llega ya. Próxima ruta. Vamos a la siguiente ruta. Dale. Buena. Amiguito, Vamos. Va. Aventureros, aquí se despide el buen amigo Daniel Sama. Otro valiente aventurero que buenísima la aventura de hoy. Bueno, amiguito. Muchas gracias. Vamos, hijo, quédate. Nos vemos en la siguiente ruta. Sí. Sale. Ay. Con cuidado, amiguito. Sí.